Kita akan terjaga saat itu. Itu siko motoki bukai passiona. Iye kanjana, iye nako tarekko tabacai tungke-tungke melota matinro, iyako pole matu amatengetta, apa itu sitongenna ko matinroki tu mallala nyawata. Biasaki katulu-tulu mita kuburu. Biasaki katulu-tulu mita bola loppo. Mallala-lala itu nyawata tu. Engka tu biasa tu nalampa bammi nyawana gangkana puseng lisu. Ya. Karena biasa makkeda jangan-jangangi mate suriwi. Nasaba de'pa nalisu ro gagaro. Makanya ini yang diajarkan oleh gurutta. Sioi nyawamu. Ya, sioi nyawamu. Waktu tenange ro moto, tabaca syahada e, bali i. Tabali syahada e. Wah, mappagguru salo sase mengka syahada e bali. Carana ibaca. Ya. Iko carana. Pappaseng ogi mancaji sulu ri laleng lino manengnge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على أشرف المخلوقات، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه السابقين إلى الخيرات. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، أما بعد. Hadirin hadirat, sininna tomatoakku, seji sellekku urane makkunrai, atau malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan insya Allah kita semua ini adalah calon-calon penghuni surga. Amin ya rabbal alamin. Ibu, madising maneng muki? Alhamdulillah. Ini pertama kali saya berdiri di hadapan seluruh jamaah dan pengurus Tasbih Kabupaten Pinrang. Rio-riolo wettukku mopa kallolo. Di Sidrap itu kita bentuk tim Armada Safari Salat Berjamaah Kabupaten Sidrap, dan alhamdulillah Pinrang ini termasuk yang paling istiqamah. Masya Allah. Ko wita manengi modeletta, malolo manekki wita. Ya, degaga macoa. Iya. Umuru miro macoae. Tapi semangat kita, semangat perjuangan paling, insya Allah. Hadirin hadirat yang kami hormati, perlu kami sampaikan juga bahwa kepengurusan kita Tasbih Sidrap itu sudah beberapa yang kembali ke rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro monroe makkukkuehe pejuang veteran maneng. Ya. Ya, sama dengan kita. Apa yang kita cita-citakan memperjuangkan tasbih ini kira-kira degaga. Iko lino melo ipikkiriki, Pak, lebih lao dangkangnge. Betul apa betul? Aga melo iperjuangkan ko he saparita. Kita memperjuangkan agamana Puang Allah Ta'ala. "In tansurullaha yansurukum wa yutsabbit aqdamakum." Iko tatulungi agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah, apapun profesi kita, Allah akan bantu setiap masalah-masalah kita. Dan itu, ya, kita lihat di beberapa tempat, apakah di madrasah atau di tempat lain, narekko agamana Puang Allah Ta'ala yurusu, de' namagampang. Ya. De' namagampang. Mawatang tu ya. Ya. Mega ladde cobaanna. Tetapi karena kita punya iman, keyakinan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah senantiasa bersama dengan kita. Dan saya juga meyakini, Bapak Ibu sekalian, sipunangi kapang loki massafari, de' tu kapang tasadari aleta pertama. De' tu nengka napaja malaika e millau doangiki. Ya. Itu yang kita rasakan. Jadi ketika kita berniat untuk memperjuangkan agama Puang Allah Ta'ala, apalagi makkedaki, yere telokka mabberejama ri masigi. Ini pekerjaan mulia, penuh tantangan besar. Maka pada saat itu malaikat senantiasa mendoakan kita siang dan malam. Tania bawang idi nillau doang, nillau doang itu ritu sininna keluargata. Ya. Sampai nanti kita kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, padangkaki berjuang bersama, ya, untuk bagaimana masyarakat kita di Kabupaten Pinrang ini betul-betul cinta berjamaah di masjid. Ya. Apalagi beberapa tempat di Pinrang ini dikenal dengan Kampung Panrita. Ya. Termasuk waktu saya masih ikut sama guru almarhum Khalifah Baja Parepare, marepaki na pertama ko Jampu. Ya. Marepaki na pertama Bente, dan seterusnya. Itu tanda bahwa Kabupaten Pinrang ini tidak diragukan lagi keimanannya. Ya. Maka simanenni teppe'ta, tinggal bagaimana kita ini istiqomah, ipannennungeng iyaro yappunnai makkukkuangnge jamaah sekalian. Nah, hadirin hadirat yang kami hormati, apalagi kita ini berada di bulan suci, bulan mulia. Bulan aga sana ya, Bu, eh? Zulkaidah atau Zulqa'dah. Jadi Zulqa'dah ini merupakan bulan suci, sama ketika Ramadan. Ya. Iya pasilengengngi sumange'na. Upakkolingi pemadi. Zulqa'dah ini termasuk Ashhurul Hurum, bulan yang mulia dan disucikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang membedakan adalah de nawajikangngi mappuasa. De to gaga sempajang sunna mattentu. Yakko Ramalangi, iwajikangngi mappuasa. Yang kedua, qiyamul lail, engkai tella sempajang sunna tarawih. Nah, iya makkukkuangnge de igaga iyaro. Maka di sinilah dilihat siapakah di antara kita ini yang beriman dan bertakwa kepada Allah, yang memuliakan bulan itu adalah mereka-mereka ini. Tau engkae pateppe'na anrengnge tauna okko Puang Allah Ta'ala. Nah, itu kuncinya. Jadi kalau dilihat Ramadan, banyak orang yang berlomba-lomba berbuat baik, de nengka nassarang Akoranna tuli nabaca, maka di bulan Ashhurul Hurum ini akan dilihat siapa mereka-mereka yang bertahan dengan ibadahnya yang lalu. Napasiruntukki sipema Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. Ya. Bulan ini kita manfaatkan kembali untuk melakukan amal soleh. Hukum yang terjadi di bulan ini, jamaah sekalian, selama kita melakukan kebaikan sekecil apapun, itu akan berlipat ganda di sisi Allah, apalagi melaksanakan yang wajib dan sunnah. Coba bayangkan nih, tuda-tudatta cinampe mattaja wettu sempajang Isya, disebutkan hadis Nabi, "Tafakkaru sa'atan khairu min salati mi'atu raka'ah." Tuda-tuda mi cinampe marengkalinga pappajaga agama, sama ketika kita melaksanakan sholat sunnah 100 rakaat. Masya Allah. Jadi manfaatnya majelis taklim itu juga besar. Di samping kita beribadah, kita juga menuntut ilmu supaya risseng kaidah-kaidahna, ya, ibadahta. Ya, jamaah sekalian kami hormati. Nah, kemudian selanjutnya perlu kami sampaikan juga bahwa di bulan ini juga perlu hati-hati. Kenapa kata Allah dalam Al-Quran, "Fala tazlimu fihinna anfusakum"? Ajaki gaga maggau bawang ri lalenna iya ulengnge. Jadi, 4 bulan itu, 3 bulan ini berturut-turut. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Bulan ke-11, bulan ke-12, dan bulan pertama nanti di bulan Muharram. Di sinilah 3 bulan berturut-turut kita lihat gangka kega teppe'ta anrangnge keyakinatta ri tujunna ibadae. Maka setiap pahala yang kita lakukan, amalan kita lakukan, kita akan mendapatkan pahala yang berlipat ganda selama 3 bulan berturut-turut. Bettuangenna ada yae, tapassukku-sukkuni ibadata. Wedding jaji Ramalang mappura laloe engka ibadata de'pa nasempurna. Sempurnakanlah di bulan ini karena kualitasnya sama. Pahalanya sama, cuma ujiannya berbeda. Nah, justru ujian yang paling berat itu di Asyhurul Hurum ini, yang 4 bulan ini, siddi bawang uleng massala iyanaritu uleng Rajab. Nah, jaji pakkuling pe matu-matu ki hadere, taddampai kabbaraja. De upangajariki, uperingerrangi. Bangsa tamani wedding pangajarika. Ya. Kita saling mengingatkan tentang kebaikan bahwa di bulan ini kita kembali manfaatkan dengan sebaik-baiknya untuk menjalankan ibadah kepada Allah. Jangan pernah menganggap remeh satu ibadah pun. Jangan. Kenapa? Karena di bulan ini Allah lipat-lipat gandakan kebaikan yang bisa kita lakukan. Apalagi sitongenna ye, saya punya cita-cita dengan istri saya dan anak saya. Aga yero meloka mate okko uleng malebbina Puang Allah Ta'ala. Waktu itu saya ingat bicarana gurutta Yunus Martang di Wajo, Sengkang. Nigi-nigi tau mate ri pallawanna uleng malebbina Puang Allah Ta'ala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menghapuskan dosa-dosanya. Yang kedua, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan melipat gandakan pahalanya. Yang ketiga, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memasukkan dia ke dalam surga bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melo niga mate? Hah? Depa. Parellu. Magi wakkada parellu icita-citakan. Aja na linota bawang engka cita-citata, meloka mabbola, engka wale yasenna, meloka mangusaha, tattala tokoku, tapi lupa tentang bagaimana kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanahe parellunnaki itella prospek. Ya, ati istilahna engka rencana-rencana awalta ko lino, maka kita juga punya rencana berlanjut ke akhirat. Karena sesungguhnya dunia ini kita paham bersama bahwa onrang cinampe'mi, onrang isalai. Hakikat kehidupan kita sesungguhnya ketika kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi maccaccaki tuo. Ya. Kegena bangsa to macca tuo, bangsa ta maneng ya he. Memanfaatkan waktu ibadah dengan sebaik-baiknya. Beda dengan orang yang mengejar dunia. Linona bawang pura nurusu sesuai dengan jadwal. Ternyata de napahang alena makkada mancaji ata ko linona. Capek dia kerja, Pak. Pulang kerja, sampai rumah istirahat, besoknya kerja lagi. Begitu terus-menerus. Batinnya tidak akan tenang. De nengka natenang batin itu. Beda dengan kita ini, menyeimbangkan antara dunia kita dengan akhirat kita. Jadi, de napuriataki linota. Nah, jadi pasilengeng ya. Engka ammanaha tau naseng alena sogi, ternyata mancaji ate ko waramparanna. Ya. Jabatanna. Okko linona. Kenapa tu? Saya orang sukses. Dena gaga cau mabbicara sogireng tau e. Ya. Tetapi batinnya kering. Nah, marakko ya he batinna. Ya. Temmassempajanni, temmassikkireni. Apalagi misalnya, ya, de natuju sekke'na, apalagi ya he, kita disunnahkan untuk berkurban nanti, ya. Ega cina-cinana, makkeda tau pemeng pi ko dapi. Ya. Nah, inilah kenapa jamaah sekalian, adanya safari kita ini sambil kita berjamaah, silaturahmi bersama, kita mendengarkan wejangan-wejangan agama. Supaya ipahangi lao-laona kehidupatta. Ya. Saya tadi dengarkan perjalanan safari kita sudah berapa tadi? 8.15. Ya. Jadi sarjana, kesan tandana sarjana ini, profesor nih. Ya. Sudah berapa SKS ini? Mega ladde ni pangajaran atau panitata. Tinggal bagaimana kita mengamalkan sedikit demi sedikit. Iko de tulle makkamala-kamala iro pangajaran agamata, cedde tonaha, ta cedde-cedde. Tujuannya apa, hadirin sekalian? Supaya kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala radiyatan mardiyah. Napurioki Puang Allah Ta'ala. Amalan yang sedikit tetapi kita lakukan terus-menerus itu lebih dimuliakan oleh Allah, dicintai oleh Allah dibandingkan mega napettu-pettu. Pura si mattahajju, causi. Pura si massempajang duha, causi. Pura si massafari. Ya. Dan itulah manusia, hadirin sekalian. Iya. Pancing pettu rupa tau. Iya. Engka panita, mohon maaf, Pak. Ini pengalaman kita di Sidrap. Iyaro wettunna massafariki bungana, de'na siaga tau. Setelah itu, pertengahan-pertengahan tahun, beberapa kemudian berkembanglah, ada yang menyumbangkan umrah di safari, ada yang menyumbangkan ini, menyumbangkan ini, penuh masugi, buke. Sampai di bawah. Mallebba tauwe, makasenna, makkalapa tauwe. Aga nasappa? Ya, ada hadiah. Ya, wedding amanna menre umrahku. Kega matu unjang umrah, matu jika. Ada. Itu hilang. Gangkana makurannya ada tau. Nah, tetapi dampaknya luar biasa. Sama dengan kita di Pinrang ini. Dampaknya alhamdulillah, masjid-masjid itu berkembang pengajiannya. Masjid-masjid berkembang jamaahnya. Itu dampaknya yang kita dapatkan. Monri topa saya cerita rumah kada, lao massafari nasaba melomi menre umrah, supaya menre undian dan seterusnya. Ya. Itu tergantung dari iman kita masing-masing, jemaah sekalian. Nah, kemudian selanjutnya saya perlu sampaikan bahwa pada kesempatan ini, insya Allah, kita tinggal minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berikan kami istiqamah. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik wa li ta'atik. Iyaro tillau ko Puang Allah Ta'ala mammagi-magi he atitta he, karena hati ini berbolak-balik. Iya ko maloppoi linota ko lalenna atitta iyahe, maka iya toro maladde ipoji. Agi-agi maloppoi lalenna atitta, iya toro maladde ipoji. Maka saya yakin yang bertahan ini di masjid untuk berjamaah, ya, pengurus dan jamaah safari memperjuangkan tasbih dengan sebaik-baiknya, berarti dalam hatinya ada perjuangan untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Iyaro tala ukuran. Ya. Itu yang kita ambil ukuran. Nah, uppanna na, iyehe, maloppo linota ilalenna atitta, maka jamaah sekalian mohon maaf. Namuni mabbali bola tekko masigie, sideppe di coronna, okko doccilinna, makkani pabbangi Puang Allah Ta'ala maraja, Allahu Akbar, Allahu Akbar. De nangkalinga. De natanna. Magai nasaba iye memang he masalah he. Contoh, Ibu. Ibu. Biasa ki mita to mappangewang. Aga napigau? Mappangewangi. Iyaro ko mappangewangi, magi ro wasa ko mappangewangi tauwe sipakaraja sadda. Na de tu nabanta. Iya to? Sioloni, bahkan meloni sideppe tappana, sirukkang. Na de tu nabanta. Magi kira-kira, Bu? Nangkalinga sasada, namuni mabbici-bici. Iko, majasi pakmu. Engka ga to macai mappakro? Degaga, pasti memberontak, marukka saddana. Karena yang membedakan pada saat itu siabbokorengi atie. Betul apa betul? Siabbokorengi atie. Tapi yako sipoji tauwe, namo sikodemi. Jaji ni, oh, nolliki lo manre. Kega matu. Hah? Aku nolliki. Tapi ko sicairengi tauwe, siabbokorengi he atinna he. De'na sicocok, de'na sikonne. Tapi ko sicocok iya he, masya Allah. Namo sikodemi, pada ni contohna ambo anakta boleh bapakna. Napahani? Oh iya, oke ni. Tama kamarae. Lama leppi sessa. Iya. Tapi ko sicairekki, siabbokoreng iya he. Namo aga bahasa malengngi, de nengka natanna, de napahami. Karena pada saat itu nafsunya besar. Tertutuplah telinganya, tertutuplah matanya, tertutuplah hatinya. Inilah yang kita khawatirkan, jamaah sekalian. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Hati-hati penyakit dunia ini. Iko maladde tapoji linota, namoni mabbali bolaki masigi e. Namoni wekke siaga te massafari sideppe bolata, dena kedo-kedo. Kenapa? Karena hatinya ini sakit. Malasa ya. Okko lagi pada rupa tau ko sibelangi. Manenneki sedding, apalagi sibawaki Puang Allah Ta'ala. De naga cau kanja itu ya mabbali bola masigi, tapi de to gaga cau jai. Narekko mabbali bolaki masigi, de nengka to tama mabbere jama. Ancamannya besar itu. Iya. Paddampengka maraja ya. Saya pernah dengarkan ceramahnya gurutta Khalifah Baja Parepare. Liwa kessinna mabbali bolaki ri masigi. Kenapa? Setiap hari kita mendengarkan Al-Quran Karim dibacakan. Inappa mabbali bolaki sibawa Puang Allah Ta'ala. Liwa kessinna narekko loki kuro roasi bolana Puang Allah Ta'ala. Mabbere jamaki ri masigi. Dan itu wajib. Ya, bukan sunnah lagi, wajib kita berjamaah. Kenapa? Karena mabbali bolani masigi, apalagi siddi palla yang kedua masigi. Tapi liwa loppona dosana tauwe. Mabbali bola di masigi, okkoi bolana massempajang tanpa uzur. Mohon maaf ya, tanpa uzur. Dettona malasa. Magi de talo masigi, Puang Haji? Makkoro. Magi? Ternyata si bombe si bapa nite. La haula wala quwwata illa billah. Masalah tu ya, masalah. Nah, magi bolana Puang Allah Ta'ala maccoto tacacca, sementara padatta rupa tau de tasipuji. Gangkanna masigi maccoto, ibadata masola. Nah, ini banyak terjadi sekarang, hadirin sekalian. Ya, saya rasa di Kabupaten Pinrang ini tidak ada seperti itu, tidak ada. Ya, makanja maneng, alhamdulillah. Okkomiro Belanda mega he. Ya, hadirin sekalian kami hormati. Jadi, upang paha idi, narekko ilalenna atitta yahe, engka tana-tana tau Puang Allah Ta'ala, matana kasaddi mita masigi de nengka uleppa massempajang. Contoh, ai, makalele lada sedding. Iwassempajang berjamaah ko masigi. Banni te ko masigi, depa nabbajaju, depa nappasadia alena, manenna nasedding. Weh, gara-gara anu je nangi terlambat kilo berjamaah. Alasanna majenne. Ya biasana iya pura memang na mabbajaju, pura na majenne. Yo kebamma na kubangi te masigi. Manenna lada. Itulah tanda bahwa kita ini termasuk kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi uppanna-uppanna naengka mappammulani ilalang atitta, tuli makere-kerengi. Iya. Iko mabbali bolaki masigi e, aga iresso nabangun panitia ro. Iya. Pura si nabangun naromba si, pura si naromba nabangun si. Iya. Pokokna de gaga tuju. Iya. Basi, engka si tomoto bang, hayya 'alas shalah, ai salah iyaro. De na cocok batena bang, tapi de na lo masigi. De toga sumbanganna. Justru iyaro mega e protesna. To de nengka nalo masigi e, de toga sumbanganna. Cocok ga? Sementara iyaro kasi to massumbangi pabberjamaah, biasa-biasa mi. Masih je na mate lampu ko WC we, allianni. Aja takutan, allianni. Nah, ini sekali lagi jamaah sekalian, mari kita menjaga ini hati kita. Di bulan haram ini kembali melatih diri kita, riyadhah namanya. Melatih diri kita supaya engkaki maladde mappoji ko bolana Puang Allah Ta'ala. Engkaki maladde mappoji ri sempajang berjamaah. Engkaki maladde mappoji pakanjaki solong polotta padatta rupa tau. Itu yang kita minta. Itu cara-cara kita sarekkuammengngi matu leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala, de na mega pakkutana. Matterru-terru mani tama suruga, insyaallah. Amin. Apa uppanna-uppanna mega ladde masalah isalekko lino yae, maksiat dosa yang kita tinggalkan di dunia ini, mega to tu matu pakkutanana. Ibu, tabe di, isseng moga itella dosa. Itella dosa sussa. De gaga nyameng. Apalagi dosa padatta rupa tau, sibombe-bombe. Wuh, de gaga nyameng itu. Taddampengka maraja. Coba bayangkan. Iya, labbirengngi mapeddisi daripada sisalaka mabbali bola. Iya. Maka coba bayangkan nih, iko mapeddisiki, engka mo pabburana. Ya, minuki pabbura penenang supaya lenya-lenya cedde ro lasana ro, dan seterusnya. Ya. Itu si ko mapeddi atiki padatta rupa tau. Ya, siabbokoraki, sibombeki misalna, sisalaki, nappaki melo no. Itu gaga yanu ro. Cele jama apa? Kita tudang. Desira no, mage, uppanna-uppanna no, mallageka. Lasa gar. Lasa. Isenna matu massempajang, de seddingi Allah. Iyaro bombena nang sideppe, de terus seddi makkeda sibawa sideppe. Nappa napejja cedde sujadanna, wuli waccaina. Gangkana aga terjadi? Diri na khusyuk massempajang. Ajana he lasanna atiwi. Nah, jadi marilah kita bersama-sama di bulan haram ini menjaga hati kita. Menata kembali. Ya, Ramadan yang lalu bisa kadi kita bisa menahan amarah kita karena ada puasa. Ya. Wedding patuju napessue. Sementara ye uleng tellumpulengngewe, Asyhurul Hurum ini, bulan mulia ini, de'na siaga to mappuasa. Ya. Kita disunnahkan memperbanyak puasa di bulan ini. Puasa sunnah Senin Kamis, ya, puasa Ayyamul Bid, ya, bisa dan seterusnya. Tapi makkukkuangnge de' gaga ero. Iya. Aga de terjadi, jemaah sekalian. Maka inilah perlunya kita menata hati kita dengan baik di bulan yang mulia ini. Ya, terutama taddampengekka maraja ya. Niga namelo mewaiki narekko tania padatta rupa tau. Tau macawe'ta mitu. Iya. Tau macawe'ta. Ye ko engka bali bola tellu mo okkoro bali bolata, yewa sisala, ai mabela dalle'e. Engka matu bali bolata bawa duriang pole Sidrap. Makkeda aja na mubawang iyanu na bombe tokki. Adena mai piada. Gangkanna aga terjadi? De'na mabela toni dalle'ta. Nappani de' tu napaja millau doang kita maja. Iya. De' napaja tu. Tuli naillau doang kita maja. Magi nasaba yewa te sisala. Engka siatu mapeddi ati. Engka siatu yanu. De' napaja tuli maccarita ja. Lettu mateta matu tuli nacarita jata. Apalagi taddampengekka maraja papassampajang yaseng alewe, naipoji mopa sisala pada toppa tau. Na'udzubillahi min zalik. Pakanjaki hubungatta Puang Allah Ta'ala, lebbi-lebbi paha padatta rupa tau. Yang terakhir, jamaah sekalian, ada satu kisah. Wettukku maccarama ku masigina Gurutta Imam Lapeo di Sulawesi Barat itu, saya mendapatkan kesempatan untuk membuka satu kitab namanya Ar-Risalatul Hayat, catatan kehidupan manusia. Niga karang ero kittae? Gurunna Imam Lapeo. Asenna As-Sayyid Al-Habib Alwi bin Abdullah bin Sahil Jamalulail Akbar Al-Husain. Tapala niga? Pakkolingi. Asenna iyaro gurunna Imam Lapeo, guru spiritual tasawufnya beliau. Yang terakhir, yang ada di Campalagian. Ilalangi. Asenna iyaro As-Sayyid Al-Habib Alwi bin Abdullah bin Sahil Jamalulail Al-Akbar Al-Husain. Iyaro massilessureng okkoro Tana Wajo, Tana Tosora. Ya, engka koro Sayyid, asenna As-Sayyid Al-Habib Jamaluddin Al-Akbar Al-Husain Jamalulail. Iyaro silessurenna koro. Mariolo iyaro engka ko Tana Wajo, naiya iya ko Polewali. Nah, kitab itu menerangkan tentang rahasia-rahasia kehidupan manusia. Tungke-tungke hurufuna Kurangnge engka maneng rahasiana. Semua punya rahasia. Mappammula alifu lettu ya, ada rahasianya. Contoh, iyaro hurufu lamangnge, de' nengka nassara sibawa hurufu mim, lam, mim. Iyaro hurufu lamangnge makkebettuangiwi Allah. Iyaro hurufu mingnge makkebettuangiwi Muhammad. Jadi de' metto nengka nassarang iyaro lamangnge sibawa hurufu mim. Makanya menurut cucunya Imam Lapeo itu, Anang Guru Multazam namanya. Ya. Iye naseng Imam Lapeo ko mattahayyai, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kita coba-coba nih, kalian. Engka to sahada napagguruangngi. Iye naseng ko massahadaki, makanja ibaca iyahe. Tungke-tungke melota matinro. Iyatu biasa napagguruangngi tauwe, pura massempajang, ya, pura mangaji. Iya tosi iyahe, pura matinro. Magi napagguruangngi pura matinro? Adanna, iyatu naseng ko matinroi tauwe, lennye paringerranna. Marommo natamaiki aga-aga. Apalagi kan, mohon maaf ya, di sana itu kan materra mopi, aga sanro pake-pakewe. Ya, maka baca ini sima-sima ya. Ya, tasengama itu makkukku degaga mappakkoro, hati-hati. Engka pura burai serena so, ya. Pole kuro manre na sembarang nanre de na bismillah gangkanna lisu macai tau to malasa. Ya. Lettu makkukkuengnge. Ya. Taccede-cede meni burangnge na makessing. Makanja paringerranna. Nallupai maneng keluargana. Lennye paringerrangnge. Nakenne doti. Nah, tangkalingani ye, tabacani. Ya. Aja muta maselang. Ya ko puraki mabbaca-baca wettutta matinro, ya, tabacani Ayatul Kursi, tabacani Qul Huwallahu, nappani terakhir ya, tabacai. Syahadat ya. Ya, baca syahadat. Ya, pekko bateta baca ro syahadat e. Ya, aja mona murukka. Pelan-pelan muki. Pa nakalinga mani bali bolata makkeda meloni kapang mate. Ya, tabaca. Asyhadu an la ilaha illallah. Nappa tabaca laleng ati, sambungiwi. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iko bunga motoki matu, insya Allah. De tu iko tu biasa to moto mammaling-maling. Samanna sa dilesang ro paringerranna. Akan nyaman, akan tenang kita. Pada engka seddi ko engka to jagaiki. Ya. Kita akan terjaga saat itu. Itu si ko motoki, bukai passiona. Ikanjana yena ko tarekko tabacai tungka-tungka melota matinro, iko pole matu amatengetta, apa itu sitongenna ko matinroki tu mallala nyawata. Biasaki katulu-tulu mita kuburu. Biasaki katulu-tulu mita bola loppo. Mallala-lala itu nyawata tu. Engka tu biasa tu nalampa bammi nyawana gangkana pusing lisu. Ya. Karena biasa makkeda jangan-jangangi mate suriwi. Nasaba depa nalisu ro gagaro. Makanya ini yang diajarkan oleh gurutta. Sioi nyawamu. Ya, sioi nyawamu. Waktu tenange ro moto, tabaca syahadat e, bali. Tabali syahadat e. Wah, mappagguru salo sassi mengka syahadat e bali. Carana ibaca. Ya. Pekko carana? Tabaca laleng ati, asyhadu an la ilaha illallah. Nappa taleppaka lillah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.